Советан заманара схьа дуьйна уггар дукха тутмакхаш дӀасахийцар нисделира Оьрсийчоьнан малхбузечу пачхьалкхашна юкъехь. Оьрсийчуьра Белоруссера колонешкара 16 стага дозанал ахьарахь кхаьллина бархӀ оьрси а дӀахецна. Адыгейра вахархо, Германин вахархочун паспорт долу Лик Кевин вара хуьйцучу тептарна юкъехь. Пачхьалкхан ямартвалар аьллачу артиклаца бехке винчех уггар жиманиг вара иза. Лоцучу заманчохь 17 шо дара цунна. Немцойн къайлахчу сервисашкахь болх барна бехке а вина, 4 шо хан туьйхира цунна. Мемориало политикан тутмакх лерира иза. Иштта дӀакхаьччарна юкъахь ю тхан белхан накъост, Маршо радион журналист Курмашова Алсу, оппозиционераш Кара-Мурза Владимир, Яшин Илья, бакъонаш ларъярхо Орлов Олег, иштта кхиберш. Ткъа Кремло цӀа берзина шпионалла, кибербозбунчаллаш, стаг верна а бехке бина, дозанал арахьа кхаьллинарш. Царна юкъахь уггар коьрта ву 2021-чу шарахь нохчийн буьйранча Хангашвили Зелим гӀоьрна Германехь велла дӀаваллалц набахтехь яккха хан тоьхна хилла Красиков Вадим. Кхело тӀечӀагӀдинера цо стаг цхьаьна тӀедилларца вийна хилар, Красиковна Кремлехь зӀе хилар. CNN телеканало бинчу хаамца, масех шарахь гӀиртира уьш Красиков Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн бахархошца хийца, амма Германи реза ца хилира оцу бертана, цо дина зулам луьра хиларна бахьана долуш. Къаьсттина дийцаре дира Красиков оппозиционерца Навальный Алексейца хийцарх, амма тӀаьххьарниг кхелхира кхушара колонехь. Красиков хийцарх лаьцна хаам оьгӀазлица тӀеийцира нохчийн диаспорехь. Хангашвилех йисинчу зудчо Циатиева Раисас дийцира тхан редакцига, немцойн Ӏедалша цу хьокъехь шега хаам ца бина аьлла. Не могла предположить, что они это допустят за такие... Суна дагахь дацара цара оццул йоцучу хенахь и саннар дийр ду аьлла. ХӀетахь кхел йоьдуш йолуш, кхетар хуьйцур ву аьлла. Кхел ярца цхьа кӀеззиг хан йисинчу заманахь дара и. Амма адвокаташа и саннарг хир дац аьлла тешийра тхо. Цара юкъара ца даьккхира хийцар. ХӀаъ, и хийцар дӀататтар ло, амма оццул йоцучу хенахь хир дац олура. Цхьана а кепара доьзалера пурба а ца даьккхина, ур-атталла тхуна хӀун аьлла хета а ца хьаьвсина. Халахета хьо цивилизацин махкахь вехаш ву аьлла хьуна моьттуш хилар. Обидно, когда ты считаешь, что ты живёшь в высокоцивильной стране. Красиков, маьрша баьхна оьрсийн кхиболу бахархой леррина тӀеийцира Москвахь кеманан бертехь. ЦӀекуза тӀехь сийралле гӀароллалц ша президенто Путин Владимир тӀеийцира чалтачу мара а воьллина. Цо дош делира хийцинчу массаьрга кхин цкъа а цхьаьнакхета церан кхане йийцаре еш. Оцу юкъанна Оьрсийчоьнан колонешкахь вуьйш ву хӀинца 800 герга политикан тутмакх. Царех хӀора итталгӀаниг Къилбера, Къилбаседа Кавказера схьаваьлла ву.